Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi ibá aijja ar uggwá hóbor loi házir ói, aijjar ibá beci zoruri ar beca beci important hóbor ókkol asé Yomanor babote ar hás gorí Iranor babote ar Turkir endilla Siriyar babote beca beci zoruri hóbor. Aijjar video hámaká saiba, hás gorí Yomanor mazé hámla goijjé, inor babote beca beci dhoóñr dhoóñr report ókkol aiyér ar beci ocánti lagile report ókkol aiyér. Tobe kintu onoráre foila cúrut onoráre Gazar babote ziín asé hoiyum, kessú report asé, yá bade oinno gín hoiyum, kiyólla onorá hoi faro foila cúrut Gazar gín bái. Te onorá gura gura fua duwa ziín dekór bái, Israelor hámlar zoriya e gura fua duwa Gazar mazé mara giyé bái. Israele drone loi hámla goijjé. E hámlar zoriya e gura fua duwa mara giyé Gazar mazé bái. Ekku fúañti mara giyé hoiyé de. Tobe Israelor torfóttu onorá hoi faro aijja gura bura hono alok gorí target gorí der nai. Israel ham óilde Gazar mazé Folostini manúic ókkol mora foredde. Gura óile gura, gorér de genocide mani, bái, genocide mani ki? Genocide mani óilde ekkuare ki hótom gorí felan, zat hótom gorí felan. Zat mani gurattú loi bura foijjonto saf gorí hótom gorí furai felan. Ibare hoó de genocide bái. Zendilla Bormar sorkare añáráre goijjé genocide. Ei Bormar sorkare hono baiccé né? Ibá bura, ibá gura, ibá hoicca, ibá baiccé no baicce. Gurattú loi cúru gorí bura foijjonto ekku fúañti oinno mela maijjé, ekku fúañti haitté, ekku fúañti dóijje, ekku fúañti maijjé, nosol só hótom gorí felaibólla buli kucíc goijjé añára Rohingya musolman, musolmanore Arkanor mazé. Exactly endilla, endilla Folostinor manúic ókkolore yó Israelor torfóttu ekkuare nosol só furai felaibólla buli kucíc gorér de yíanolla buli genocide ódde, buijjó né bái? Tolla endilla gura fuain ókkol Israelor target gorí hámla gorónor zoriya beca beci gura fuain ókkol mara giyé, endilla gura fuain endilla 20,000 foijjonto gura fuain mara giyé Israelor hámlar zoriya. Zendilla onorá dekó report or maijjé endilla ekku hámlar zoriya duwa gura fua mara giyé hoiyé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor bái, Israelor IDF military ókkol zun asé, Israeli IDF inor torfóttu onorá dekó de bura manúic zibá dekóra, ibár mora lacoré Gazattún recover goijjé en hoiyóre hoiyé, mani ibár mora lacoré faiyé en hoiyóre hoiyé, óite fare Hamasor torfóttu ibáre loigiyé, loi zar mazé óite fare hánar zoriya, hono ekkán Israel hámlar zoriya óite fare mori giyé goi, yá otoba Hamasor kessú goltir zoriya mara giyé óite fare, ze hono óite fare, kintu Israel IDF or torfóttu, IDF ói Gazar mazé mani ki goijjé, operation solaiyóre, endilla solar mazé ei gura manúic onorá zibá dekór, ibár mora lac, ibár mora lacoré Gazattún mani nelai felaiyé, nelaiyé Gazar mazé faiyé, loiyóre mani loigiyé hoiyóre Israel IDF or torfóttu hoiyé, munmat ibár mora lacoré Israel IDF or torfóttu lok faiyé hoiyóre. Tobe ar uggwá onorár muúntu video deháiyum, sóbut hísabe Israele beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorér Gazar mazé bái, ze hámla gínor zoriya beca beci gura fuain, bura endilla beca beci manúic ókkol mara zar. Ar onorá buzíle, video dekíle ótoba edúggu manúic kiyólla mara zar, kiyólla Israel hámla beci hótornak hámla bái, onorá video sailé buzí faribá, ar yar ageyó saiyé de asé, kintu aijja onorá só, aijja goijjé de hámla só Israelor torfóttun video mazé. Tobe ene onorá to hoi faro Israelor torfóttu sirif Gaza mazé zulum gorédde no, West Bank or mazé beca beci zulum goré Israel, Israelor ei IDF ókkol iín endilla háiwanor dóilla ham gorédde bái, ziín gura fuainde foredde school ókkol asé West Bank mazé, school iínor mazé zaiyóre raid ókkol gorédde endilla video ókkol CC camera video zoriya lok fa giyé bái, onorá video só. School ot mazé zaiyóre bái, West Bank mazé ziín school ókkol asé, iínor mazé zaiyóre fuaindor school ot mazé zaiyóre raid gorónor hono mani nai bái. Israelor torfóttu endilla gorér kanunor hélaf, onorá video só. Toi bene onoráre Yomanor babote hóbor ziín asé ín hoiyum. Onoráre 25 Ogostor din uggwá añí beca beci binna zoruri video upload goijjílam, onorá saiyó no hoi no fare, sirif Yomanor uore hámla goijjé de video, onorá no sódore zaiyóre saiba video, beci hótornak hámla goijjé. Toi ben kintu ben Israelor torfóttu yá baade lóti hámla ókkol de gorát asé, kintu Israelor torfóttu dawa goijjé de añára Yomanor Houthi group or top 15 zon foijjonto Yomonor Houthi gurupor lidarore mari félaiye gorí Israel torfóttu dawa goijjé. Kintu dawa goilleyo endilla honó sobut aiccé muúntu no aiyé, na Houthi gurupor torfóttu hoiyé. Houthi gurupe hoiyé dé hondilla añárar lidar ókkol zun asé bekkún safe asé, uggúa dó mara no zai gorí Houthi gurupor torfóttu hoiyé. Kintu bái onora uggúa soó, ei lidar ibá, ei onora zibá dekór ei aiccé dé, ei ibá óilde defence minister, mani Houthi gurupor defence minister. Ibá uggúa mani sobse dhoóñr lidar, ibá defence minister óile beci dhoóñr tobka, mani lamot táke dé, ebbe dhoóñr lamot táke dé ibá. Tobe ibá mara giyé gorí beca beci report añár muúntu lok fua zar, asé na report ziyán dekór, yíanor mazé yó ibá mara giyé gorí hoór, óite fare. Aiccé Houthi gurupor torfóttu kintu ekzon dó mara no zai hoiyé elan goijjé, kintu Israel torfóttu hoiyé dé 15 zon foijjonto target gorí gorí hamla gorónor zoriya 15 zon foijjonto mara giyé gorí Israel torfóttu hoiyé. Houthi gurupe ekzon dó accept no goré, kintu reportor mazé ehón hóbor ókkolor mazé beca beci zibá hóbor ókkolor mazé fottí hóboror mazé beca beci mara giyé gorí soler dé bóli onora zibá dekór ibá defence minister Houthi gurupor. Ibá mara giyé gorí hóbor ókkolor mazé beca beci lok fua zar. Asól hotá óilde Israel torfóttu ehón Yomonor uore beca beci dhoóñr dhoóñr hamla ókkol gorér. Mani ehón Israel torfóttu Lebnanor uore beca beci dhoóñr dhoóñr hamla gorér, Siriyar uore beca beci dhoóñr dhoóñr hamla gorér. Ehón Siriyar hálot beca beci hótora, kiyólla hoilé direct Siriyar mazé hamla gorónor zoriya manúic ókkol ar Siriyar military ókkol mara zar, onora haillar hóborot hoiyí. Toi endilla Israel endilla ekkán jinis sáf gorí buzá zar dé hár zin dec ókkol asé, zin, buzón bái, Israelor hélaf ham no goré dé dec asé, inor uore Israel hamla gorér. Mesala tor Houthi gurupe na Israelor uore misail loi hamla gorér. Kintu ehón Siriyar mazé to honó en honó gurup nai zibáye Israelor uore hamla goré dé, endilla honó sorkar nai Siriyar mazé. Buzón bái, Lebnanottún uggúa misail honó Israel bikká no eriya baade yó, buzón bái, Israelor torfóttu Lebnanor uore, Siriyar uore hamla gorón mani Israelor ham óilde kobza gorá, ocántir mazé raká Arob dec ókkolore zendilla yá rakér. Asól moksód óilde Israelor yían bái. Israelor moksód aijja fólana engori, dosana engori bái. Israelor asól moksód óilde kobza gorá, hamla gorá, mara, dóra, kobza gorá, yían óilde asól moksód. Great Israelore bana. Ótolla bái Israelor torfóttu kintu beca beci Yomonor uore beci dhoóñr dhoóñr hamla ókkol ehón gorér, kiyólla hoilé Yomonor Houthi gurupor torfóttu misail ókkol hamla gorér dé yían ólla bóli Israelor uore. Toi bái, onorare yá zin hoiyí mili Iranor babote beca beci zoruri ar dhoóñr hóbor ókkol asé, inore hoiyí. Toi bái, hás gorí ore bái Iranor uore endilla E3 torfóttun ki goijjé? Sanction lagaiyé. Beci hótornak sanction lagaiyé, bollok lagaiyé. Bollok ibár zoriya Iranor torfóttun beca beci luksan óibo bái. Beca beci luksan óibo. Hás gorí E3 hoilé endilla British, France, Germany. Tará tiníyan dece UN mazé boiyóre beci hótora gorí ore UN or uore, Iranor uore sanction lagaiyé, kiyólla hoilé UN e nuclear deal no goré dé yíanolla bóli ore. Amerikar loi ore UN e nuclear deal no goré dé yíanolla bóli Europe dec ókkol dó bái mili ore Iranore sibiyóre norom gorí félaibolla bóli kucíc gorér bái. Zendilla Arob dec ókkol ar hodin zin asé, ine zendilla Amerika, Israel ar Europe dec ókkolor fúñdai gorér, endilla gorí ore zin bái hás gorí Arob dec ókkol, beci Musolman dec ókkol zin fúñdai gorér dé asé, Amerikar, Israelor, Europe dec ókkolor, endilla Iranor yó illa fúñdaigiri goríbolla bóli banai no faré dé yíanolla bóli ore Iranor uore ehón Amerika, illa Israel, illa Europe ókkol beca beci zeilla gorí fare, endilla gorí saf ókkol der, endilla gorí bollok ókkol lagar, endilla sanction ókkol lagar. Onora hoi faro ehón fura duniyar mazé beci cóñço thiyar bútore Iranor thiya. Kiyólla Iranor thiya kiyólla cóñço bái? Iran to ekkán tel nela dilla dec. Fura duniyar mazé dui lombor, tin lombor mazé fore. Endilla gorí tel nela Iran. Kiyólla Iranor thiya cóñço aijja? Aijja kiyólla Iranor mazé gorib de bái? Iran kiyólla gorib de? Sirif Amerika, Israel ar Europe dec ókkolor hotá no fúniyóre Irane ze nizor faisalare nize goré dé yíanolla bóli ore bái. Amerika, Israelore fúñdai no goré dé yíanolla bóli aijja Iranor thiya cóñço de bái, buzó né? Toi yían yó Amerika, Israel ar British ókkol yó, illa Europe dec ókkol yó Amerikar fúñdai goríbolla, Europor fúñdai goríbolla, Israelor fúñdaigiri goríbolla bóli ore fura fur zendilla fare endilla Iranore norom goríbolla bóli kucíc goré, ze honó zendilla gorí fare, sanction lagai fare, hamla gorí fare, bollok gorí fare, zeéne fare, sódorittu fare, telot sódorittu fare, ze honó dilla gorí fare, Iranore mani mojbur gorí félaibolla bóli kucíc goré, mojbur gorí zendilla Arob dec ókkol illa Israelor fúñdai goré, Amerikar fúñdai goré, endilla Iranore yó Amerika, Israelor illa Arob dec ókkol dóil banaibolla bóli fura fur kucíc goré, onora bafo. Illa Germany, France, British tará bollok lagon mani Iranor sódorir bái bollok goron mani kiyólla Iranore norom goríbolla bóli, nuclear deal olla bóli, giya goríbolla mojbur, illa norom goríbolla bóli, nuclear deal gorí félaibolla bóli ore ki goré de, Iranore norom goríbolla bóli bái kucíc gorí bái. Kintu Iranor torfóttu yíanor juwab ki diye yían fúno. Te bái, onora hoi faro Irane step loile hondilla loibo de bái, hás gorí Irane hamla onor zoriya ziyán ziba IAEA group asé, íba loiyóre taalluk siri félaiye. IAEA guruf íba yó de nuclear uore nozor raké de, hár decór nuclear uore nozor raké de IAEA zibá asé, íba loiyóre taalluk siri di félaiye. Yá baade ben areggúa guruf asé de NPT hoiyóre uggúa guruf asé, zibá yó de nuclear uore base gorí nuclear uore ham goré asé. NPT yó ma sign goijjé de bái nuclear hár ekkán jankari, buijjó né bái, onora zibá hoiyóre NPT zibá NGO asé, mane guruf asé, íbare jankari diya foribó. Toi iban hás gorí Europe dec ókkole, endilla Germany, France, British e ei sanction ibá laganor zoriya mani Iranore block ibá lagai baade Iranor parliament or mazé endilla MP ókkole endilla ki goijjé, emergency uggúa bill pass goríbolla kucíc gorér, emergency bill ibá pass goríbolla kiyór, kengori, kiyór babote pass goríbo hoilé kanun ibá, zibá ki asé guruf, onora hoóidde NPT guruf zibá asé, NPT guruf zibá asé, nuclear babote jankari zibá NPT guruf asé, íbattú de nili zaibolla buli ore bill pass goríbolla kucíc gorér. Mani, na, añárar decór mazé nuclear zin asé, inor babote honikkáre jankari nidiyum. Fura duniyaiye Iranor nuclear deal goríbolla buli kucíc gorér, kintu Irane ki hoór, honikkáre jankari nidiyum. Foila IAEA zibá asé guruf, íbattú nili, íbare jankari nidiyum, ya NPT zibá guruf asé, íbattú añára nili zaiyum. Hono kessú jankari nodiyum. En hoiyóre mane kanun zodi ibá pass ódde óile, bill ibá zodi Iranor parliament ot pass ódde óile, Iranor nuclear ki banar ki no banar, uranium hodin banaiye, hodin no bana, missile hondilla banaiye, hondilla no banaiye, inor babote hono jankari fura duniyai ar no faibo. Sirif NPT guruf íbattú nili zargói dile Irane zen mone hoó en banai faribo. Etunor mazé Iranore ki banar, ki no banar, honikka hoi no faribo. Ya zibá guruf asé bái, onora hoiyé NPT guruf ibare jankari, ekka fottekkan jankari diya foribó. Añára endilla missile banar, endilla gorí, on gorí, en gorí, edin uranium asé, nuclear no banar, in fottekkan jankari guruf ibare diya foribó. Ya guruf ibattú zodi nili zagói, hono jankari diya no foribó. Tóile Iranor bill zibá hoiyóre onora bill ibá zodi pass ódde óile, etunor mazé Iranottú hono jankari honikka diya no foribó, tuáñra Iranor zeén mone hoó en gorí faribo. Tobe yián to ekkan jinis sáf gorí buzá zadde Irane fura duniyai hoi faribo de, Irane honikka loi, honikkar muúntu honikkar fundai no goribo, hono Europe, hono America, hono ki Israel fundai no goribo, mone hoile balu háibo de. Mone hoile Iran amma balu beci, balu háibo de, to honikkar fundai giri no goribo, zendilla Arob dec ókkole gorer. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái, Iranor uore ze hono thaimor modde hámla óit fare bái, halote buzá zadde. Onora asé report or modde hoódde Germany r torfóttu toratori illa Germanor zedún citizen ókkol asé, Germanor decóitta ókkol asé, inore Iranottú nelai félar engori hoór bái. Toratori, toratori neli zaibolla hoiyé, nelai félaibolla buli kucíc gorer bái. Yiánor mani óilde Iranor uore hámla óit fare bái. Hás gorí bái, zin ki asé Israelor dec ókkol asé, Israelore support gorer de, Israelore hátiyar de dilla, Israelore support gorer de dec ókkol asé, inore agottú jankari de bái Israele. Mani, añára Iranor uore hámla goijjum, añára Iranor helaf kessú goijjum, tuáñra decóitta ókkol zin asé inore ki goró, kessú mani lari félo. Kintu Iranore hoibo de no, Iranore hámla gorí Iranore hoibo de no. Israelor zin dos dec ókkol asé, inore kiyólla hoibo de, zin ei tarar manúic ókkol Iranor modde asé, tará luksan óibo buli Israelor hámlar zoriya, tará to mani ei jinis activity yián loi riya, Germany manúic nelai félar de yián loi buzá zadde Iranor hámla óit fare bái, muúntu hono hótara kiyólla zoriya nuclear, foila zendilla hámla goijje nuclear or baza diyore uranium zibá asé íbar baza di hámla goijje, hoto di íbar baza diyore hámla goríbolla buli kucíc gorer, America loi deal no gorer de yiánolla buli Irane foila zendilla no gore, ekko to illa deal no gorer de yiánolla buli, ei yiánor baza diyore hámla goríbolla buli kucíc gorer. Tobe hás gorí Middle East or ehón hono ekkán jinis biccác goríbar nái. Buijjó né, hóbor banaite banaite ódo hámla gorí di félaile fare. Kiyólla hoilé biccác goríbar nái de bái, hottún hondilla gorer, hondilla, hondilla bái, hono ekkán dóijja banda nái bái. Onora muúntu añí zeddúr fari eddúr aníbolla kucíc gorí, kintu bái, añí video tuli, mesal tuli, banair, en thaimor modde eçe hámla ói giyé fare. Onora ibá sódde hámla, video dekíba de bout beca beci asé. Kiyólla halot bodoli zargói de, 1 góntar 10 minit biccác goríbar nái bái. Ei 10 minit bade ar 10 minit ar dhoilla. Yar bade ar 10 minit ar dhoilla. Yar bade ar 1 gónta ar dhoilla bái. Tolla biccác goríbar kessú nái. Tobe aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora hóbor buzí faijjó buli acá gorí. Tobe onora video gán share gorí, channel gán subscribe gorí support gorí zaiba. Fottí uggwá to Rohingya bái boin, onora support no goríle hone goríbo? Añára ki giya Indiar giya goríbo né bái? Hindustan Hindi goríbo né? Buijjó né? Onora Rohingya bacá zedún buzá asé, onora support goríle onora gorí fariba. Onora kucíc.